tu le tu a Kuki CSO mina nam mipite ho jouse le unau tribe jouse, ahilou le thinglhang mite ho jouse koma temna le taona nom pen chu, tu chet chun Kuki Inpi le CSO jouse lamkai, a lamkai jouse pon lamkai phabep khat jong Kangvai kipat in Kuki Inpi mun a kilhei lhung in tuhin agang gang in toukhomna kinei in ahinla situation hi iti control ding ham ti jong aum thei poi, kipa um iti dem khat chu, khangthah te hon akilungkhat mama uvin Kangvai kipat in mihem asang asang tunia rally tabang bang in Monglenphai koite hi chilhang dim in mi akitol tan, control jou jai jong ana um tapon, lungkham um mama in ipi soh ding thil jong kihepon, khangthah tamtah jong tuhin akisukha, agim achol a, chat theilou jong adimset tan, tuni thilsoh hung kipatna hi thil dang jeh hipon, rally um patna mi thip kah in melhet lou, phaitol mi ho dinga ginmo hon, Anglo Kuki World Centenary Gate a chun mei ana hal uvin, hiche va kona hi thil jouse hung sisuh a, hichan gei hi lhung ahitan. Tun jong in kihal jong aum tan, thal ginna jong aum tan, valley mi ho, phaitol mi hon thal chom kipoh a, eidoi nau jong dimset aum tan, hiti hin, ipi dinmun ding a kihe tapon, hijeh chun gam, district chom chom a ahilou le India mun chom chom a vannoi leiset a um nam mipite hon ibol thei chun, Pathen chate hiuvin, Pathen in eihuh uva, ikhangthah te ho jong eihungpi uva, hiche situation hi ganglam tah a chai ahilou le, eiho dinga jong kilungtona le nam sochatna hina dingin, lungset tah in nu le pa, houbung lamkai, pastor, reverend le tribe tina u le nao jousen Pathen henga taona ibol diuvin, tutu a dinga angaicha pen taona ibol diuvin, tina ahung kinei na ahi e, kakipah e.